Jewe mu mazina yanje nitwa Berize Nzorubara. Ndi hano Kantumwa, ndaje nserukiye umupfasoni Itangishaka Jocelyne asanzwe aba mu gihugu c'Ubufaransa. Tuje ngaha anye kuhishikira kuraba muri kino kigo. Twarakurikiranye ku buhinga ku mbuga ngurukanabumenyi, turabona ibikorwa vyiza kino kigo gikora, hanyuma turiyumvira ko hari ico twoterera mu bijanye n'ibikoresho vyo gucuraranga umuziki. Twarabonye ko bakora ibintu bigirira akamaro urwaruka, mbere muri rusange n'igihugu cose. Rero twari tuje tuyishikira kugira ngo tubashikirize ivyo bikoresho bizobandanye kugira bibafasha kugira ngo biteze imbere umuziki kavukire, w'igihugu cacu c'Uburundi. Mbere murabona ko byamaze no gushika hanze mu makungu. Turabishima cyane kubera ko akaranga k'Uburundi katariko karatituka, ahubwo kariko kagenda gatera imbere. Ego, nashaka gutera akamo n'abandi bose kugira ngo babandanye bashigikira ibikorwa nk'ibi vyiza bituma n'abana bacu rwaruka rudasamara, ariko ruguma rukurikirana akaranga k'igihugu cacu n'indero y'ikirundi. Murakoze, mubandanye ntera abari ngaha n'abari mu mahanga, Abarundi bene wacu, mbere n'abanyamahanga bashima ibikorwa bikorwa kugira ngo babandanye bafasha bashigikira ibikorwa nk'ibi vyiza. Murakoze. Turashimiye cyane umufasoni Nzobara Berize ahejeje kudushikiriza bino bikoresho mubona imbere yacu, ibikoresho vy'umuziki ndangakaranga k'igihugu cacu Burundi ciza. Hama umufasoni yaje aserukiye umufasoni yitwa Itangishaka Joseline ari mu gihugu c'Ubufaransa. Uwo nawe akaba yadukurikiranye ku mbuga ngurukanabumenyi, aho yabonye ibikorwa vyiza vy'ikigo cacu kiho kirakora ku nyungu y'igihugu no ku nyungu y'abenegihugu. Rero umufasoni, kubera ko asanzwe akunda akaranga k'igihugu c'Uburundi, yaciye afata iya mbere iyo ari mu gihugu c'amahanga kugira ngo ashigikire bimwe biboneka kino kigo cacu ndangakaranga Femido Jama. Hama ica kabiri nuko Abarundi benshi bari hanze bariko baradukurikirana, ndetse bariko baradufata mu mugongo, ivyo bikaduha umwizero no kudutera intege, kubera ko tukiri mu ntango kandi tubona ko ibikorwa vyacu bikurikiranwa cane, ndetse n'Abarundi bari hanze bakadushigikira. Twizere yuko mbere aho bukera n'abatwegereye hafi mu gihugu bazodushikako kugira ngo badufashe gutegura neza kino kigo, ikigo cihaye intumbero yo gufasha urwaruka rufise ingabirano zitandukanye. Nk'uko mwavyumvise canke mwabibonye ku mateleviziyo n'ahandi, ni ikigo caje kugira ngo gifashe urwaruka mu kwiga ibikoresho kavukire mu tundi tuntu n'utundi, bakoresheje impano yabo kavukire Imana yabahaye, nk'uko twama twavuze yuko umuntu ategerezwa gukoresha impano yiwe akayikoresha kugira ngo yiteze imbere. Hama twagira duhamagariye n'abandi Barundi bashobora kuba bafise ico bashobora gufasha ikigo, ni ugufasha ikigo kandi bongera bafasha n'igihugu co catwibarutse cadushize hano hantu, kubera ko bavuga ngo umuco wacu w'ikirundi duteza kuwushigikira. Kanatsinda murazi yuko igihugu c'u Burundi cacu ciza ni igihugu gifise umuco ndangakaranga uhurumbirwa n'abantu benshi cane. Aho rero ndateye akamo hirya no hino abari mu gihugu n'abandi bo hanze yuko vy'ukuri botera intambwe nk'uko abavukanyi babikoze bari mu gihugu vyo mu mahanga. bakaza kuraba ibigo kino kigo ndangakaranga, ndetse bakanazana ndetse n'ibibondo vyabo kugira ngo bige ibikoresho kavukire, kugira ngo umuco wacu w'ikirundi ntuhave ucika. Akaranga k'iwacu.